Ydy pobl yn gallu breuddwydio'r dyfodol? Wel, dyna wnaeth un seicolegydd benderfynu ymchwilio yn y 60au, a'r dyn hwnnw oedd Dr J.C. Barker. Yn 1966, yn dilyn trychineb anferth Aberfan, ble daeth tirlithiad enfawr y wastraff glo i lawr o'r mynydd ac ar ben ysgol gynradd a lladd 144 o bobl. Cysylltodd Dr Barker oedd yn byw yn agos i Aberfan a golygydd gwyddoniaeth y London Evening Standard. Mwyn cyhoeddi apel, oedd yn gofyn i unrhyw un oedd wedi rhagweld neu breuddwydio am y drychineb cyn iddi ddigwydd. Roedd Dr Barker felly yn chwilio am bobl oedd wedi gweld y dyfodol. Dros yr wythnosau nesaf, cysylltodd 76 o bobl â nhw yn dweud i bod nhw wedi rhagweld y drychineb. O'r 76, roedd 60 achos oedd yn werth i ymchwilio. Cysylltodd Barker ar 60 yma yn gofyn iddyn nhw yrru enwau a chyfeiriadau tystion a oedd wedi clywed am y freuddwyd neu weledigaeth y person cyn i'r drychineb ddigwydd. Hynny ydy, rhywun oedd yn gallu cadarnhau i'r person dan sylw freuddwydio am Aberfan cyn y drychineb. Cafodd Barker gadarnhad fel hyn am 24 o'r achosion. Cofnododd Mrs Eagleton ei bod hi mewn breuddwyd wedi gweld trychineb fawr mewn pentref glofal. Gwelodd hi fynyddoedd o lo a dŵr yn rhithro i lawr y dyffryn ac yn llyncu adeilad yn llawn o blant. Roedd y sgrichian mor realistig fe ddeffrodd ei hun yn sgrichian. Roedd hyn union wythnos cyn y drychineb. Felly, y cwestiwn oedd yn cael ei ofyn gan Barker oedd a oes modd cymryd mantais o'r ffenomenon yma mwyn achub bywydau. Fel allwch chi ddychmygu, roedd arbenigwyr yn amheus iawn o'r ymchwil ac yn dweud fod tebygolrwydd yn uchel i o leia un person freuddwydio am bethau tebyg i'r hyn sydd yn digwydd yn y dyfodol o ystyried maint poblogaeth Prydain. Ond mae Professor Richard Wiseman wedi gwneud y sums ac wedi gweithio allan fod y chances o rywun yn breuddwydio am unrhyw ddigwyddiad cofiadwy ar hap cyn iddo ddigwydd heb unrhyw ymhyrraeth paranormal yn 22,000 i 1. Sy'n golygu, ar yr adeg yna ym Mhrydain, yn y 60au, y gallai hyd at 2,000 o bobl wedi breuddwydio am drychineb cyn iddo ddigwydd. Hefyd ys y 60au, mae gwyddonwyr wedi cynnig esboniad gwyddonol i freuddwydion sy'n rhagweld y dyfodol. Sef bod rhywun yn gallu cael hynllef nad ydyn nhw'n ei gofio, ond i bod yn cofio cael hynllef. Yn ddiweddarach, pan fyddet yn gweld trychineb ar y newyddion, bydd y lluniau maent yn ei weld yn cael ei amsugno gan yr ymennydd ac yn llenwi'r blanc. Ac mi fydd y person yn meddwl iddynt freuddwydio am y drychineb cyn iddo ddigwydd. Felly, wnaeth Dr J.C. Barker brofi fod pobl yn gallu breuddwydio'r dyfodol? Naddo. Yn anffodus, tydi ddim yn bosib defnyddio breuddwydion i achub bywydau. Eto. Diolch i'ch am wylio a chofiwch, cadwch chi'n llygyd yr agor a pheidiwch a trystio neb.